Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Tau ib xyoos no lawm, hnub no poj niam tuaj mus de zaub thiab tuaj mus xyuas pob kws na. Lub xyoo no kuj yog muaj kab no no pob kws thiab pob kws los kuj phem kawg nkaus yom. Tiam sis zoo siab kawg nkaus, pob kws siab, tau pob kws tshiab no lawm tiag lawm. Tam sim no nej saib siav heev lawm na. Tab tom siav lawm na. Teb lub ko saib saib puas tau puv zoo. Txhob muab teb tag, ib chim mus txog tsev mam teb qab. Peb cog ntawm no mus rau puag tim no na, ntawm no peb daim pob kws no. Xws li tias daim teb no peb ua tau ntev xyoo kawg los lawm na. Puag thaum uas kuv tseem me me xwb na, ntshe muaj tsib rau xyoo, xya yim xyoo nyob xwb ua los txog tav no, tam sim no twb hnub nyoog yog 24 xyoo lawm. Kuj yog ua ntev kawg nkaus li thiab. Pob kws los siav siav lawm thiab, cov tsis siav los twb muaj, cov siav siav lawm los twb muaj na. Xyoo no tau pob kws tshiab ib nyuag ntxov no lawm. Tiam sis xyoo no thiab ob peb xyoos ua ntej tsis muaj kab noj pob kws, tiam sis ob xyoos no muaj kab noj pob kws kawg li na. Pob kws mas tsis zoo nkauj kiag na, tsuas lam pob kws phem tag li no xwb. Pob kws siav siav lawm, pob kws siav lawm tiag lawm. Tsis muaj zaub noj thiab, yuav los lam de tej nyuag zaub phem phem xwb. Tsuas yog nyob hauv teb xwb ces lam noj. Txom txom nyem thiab tsis muaj zaub noj ces lam noj xav. Ntawm no yog hmab iab na. Cov hmab iab ntawm no noj los qab kawg nkaus li thiab. Xws li tias koj nyiam kib noj los tau, koj nyiam ua kua haus los tau huv tib si. Nws qab kawg na, cov nplooj iab ntawm no na. Kuv xis noj heev na cov no. Pliag no kuv coj peb mus saib taub ntoos na, mus kuaj taub ntoos na. Koj ntam peb lub pob kws ko koj mam los de zaub tim ko los peb kuj mus pem cov taub ntoos mus kuaj pem ntej. Ib me ntsis no kuv coj peb mus qhia hais tias lub maum kuab nws zoo ua tshuaj dab tsi. Kuv muab tham rau peb sawv daws mloog na yom. Tiam sis tej zaum kuv zaj no kuv yuav mus tham lub taub ntoos ces kuv yuav muab tso rau tom tshooj uas Hmoob Tshuaj Ntsuab Channel lawm yom. Yog nej leej twg uas yog xav saib txog ntawm kuv cov tshuaj kuv tham ntawd yom, kuv tus kheej ces kuv muab qee yam tshuaj kuj yog los tham qhia rau peb xwb yom. Ces kuv kuj muab tham me ntsis tiav thiab qhia rau peb tau siv. Los nag lawm thiab muaj nceb laug qaib lawm thiab. Nceb laug qaib. Los nag kawg zaub phem tas li los tsis tau zaub noj li los ntshe lam mus xawb Hmoob tej nyuag zaub nplooj taub no noj xav lawm. Tiam sis kuj qab kawg thiab na, cov nplooj taub ntawm no kuj yog ntau kawg nkaus thiab. Cov no yog peb pob kws Hmoob nws tsis tau siav yom. Xws li tias yus tuaj mus txog hauv yus tej teb no ces txiv hmab txiv ntoo noj mas ntau heev li na. Tsis hais tej maum kuab yog taub ntoos pem tej no los muaj na. Ntawm no yog peb tsob tsawb thiab. Kuj yog xyoo no tsis tu tej nyuag tsawb no ces txi txiv phem kawg nkaus li. Nej saib xav xav luag li os, cov txiv tsawb ntawm no twb loj tsis taus los nws haj cov daj lawm thiab na. Ces peb mus txog pem tus cov taub ntoo no kuv mam tham qhia rau peb na. Xws li tias yog cov phooj ywg sawv daws nej tuaj koom txog ntawm kuv channel no yom, ces nej mus tom kuv muaj ib tug channel uas yog kuv tham me ntsis tshuaj qhia rau sawv daws nyob rau Hmoob Tshuaj Ntsuab channel yom. Ces kuv kuj tham thiab piav me ntsis na. Xws li tias yog leej twg twb paub lawm los kuj ua haj yam zoo yom. Yog tias leej twg tseem tsis tau paub no ces thiab nws xav siv thiab xav kawm paub no ces nws tuaj nrog kuv sib tham tos na. Kuv zoo siab txais tos peb sawv daws txhua tus na, uas kuv tseem npaj siab yuav tham tej yam qhia rau peb sawv daws na yom. Ces qhov kuv tham tshuaj rau ntawm tus, xws li tias cov taub ntoos lawm no, cov nplooj lawm no, cov nplooj no nws zoo kawg nkaus rau ua tshuaj nab tom thiab na. Cov tshuaj ntawm no nab ntsuab tej tom ces nej muab tsoo qhwv xwb ces zoo kawg li na. Tab sis mas kuv yuav qhia qhov, kuv yuav qhia lub taub ntoos no ces kuv yuav muab mus rau tom tshooj Hmoob Tshuaj Ntsuab Channel lawm na. Ces nej npaj mus saib tau tod na yom. Ces peb los saib txog ntawm kuv thaj teb thiab cov taub ntoos li no xwb. Ces ntawm kuv yuav coj peb los tham lub maum kuab no ntxiv na. Ces yog tias nej phooj ywg nej xav soj qab thiab nrog kuv no ces nej mus rau tom kuv tshooj Hmoob Tshuaj Ntsuab Channel na yom. Ces kuv yuav qhia lub taub ntoos thiab yuav piav txog kev siv ntawm lub taub ntoos no seb nws muaj tus txiaj ntsim li cas na yom. Ces kuv yuav tham li ntawd rau peb na. Ces nej ho mus rau tom kuv tshooj na yom. Ces peb xws li tias kuv tshooj tod kuv thiaj yuav tham me ntsis tshuaj ntsuab. Ntawm kuv tus kheej los kuj tsis yog tias keej keej tshuaj ntsuab yom, tab sis kuv kuj yog tias paub dog dig thiab paub tej nyuag yam uas yuav yooj yim ces lam muab tham qhia rau sawv daws tau siv xwb yom. Nce txog kiag saum lub roob pob zeb lawm, ntsia kiag nram teb pob kws tej no zoo nkauj kawg nkaus li na. Feem coob peb Hmoob nyob Nyab Laj teb no ces peb khwv khwv thiab txom txom nyem kawg nkaus li yom. Xws li tias nej pom lub tsev tim no thiab tim no yog kuv cov liaj na, tiam sis mas kuj tsis tau npaj siab ua thiab. Kuj yog hais tias kaj ntug no kis tej tseem yuav tuaj pib luaj xwb. Nyob teb chaws no kuj yog hais tias dej nyob siab siab thiab ces dej kuj tsis yog toj siab ces lam yog nyob tej yog roob siab xwb. Ces dej twb loj tsis taus thiab twb tsis txaus rau peb ua liaj lawm, tseem yuav tos txog lub yuav luag mus rau yim hli tej mam tau cog liaj na. Xws li peb nyob tej ntawm no tseem muaj tej hav zoov hav ntoo loj heev na. Tej tsob tom no yog loj kawg na. Ces kuv yuav coj peb mus tham txog lub taub ntoos yom. Ces yog nej leej twg yuav koom txog kuv tham txog ntawm lub taub ntoos no ces nej tuaj rau tom kuv tshooj Hmoob Tshuaj Ntsuab Channel na. Nej sau li ntawd xwb ces nws tuaj tod lawm yom. Ces peb los sib ntsib li no xwb, muaj sij hawm tej peb mam ho rov qab tuaj saib kuv cov teb pob kws lossis saib xws li tias peb tej yam khoom noj khoom haus nyob tej teb yom. Tsob nram no siav peb lub daj rhob xwb. Sawv daws nyob zoo nawb. Sib ntsib dua rau lwm zaj video na yom cov phooj ywg sawv daws yom.